Todo espuwerso ngunyan ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa pag-iikot sa maniba-ibang lugar sa Albay, na laog sa 6-kilometer danger zone na apektado kan pag-aalburuto kan Bulkan Mayon. Sigun sa ahensya, apwera sa pag-iikot sa mga lugar na nasa danger zone, nag-iikot man sinda sa mga evacuation center para aramon ang mga pangangaipo kan mga nag-ebakwar. Galing po tayo ng Kamalig. Galing po tayo sa evacuation center, yung pinakamalaki sa Barangay Mauraro sa Ginubatan. Tinitingnan po natin, pinapacilitate natin yung mga evacuees natin. Sa ngunyan, igwanin lampas ang 2,000 na family food packs na handang ipanao sa mga apektadong pamilya. Nakahanda naman ang lampas 50,000 na packs laog ang non-food items, sirinin hygiene kits. Dugang kanahensya, nagtaon na ng asigurasyon si DSWD Secretary Rex Gatchalian na padagos ang pagpapadara ng supply sa Bicol, sundo na magbalik na normal na estado ang bulkan. We have enough at mismong si Secretary Rex Gatchalian ang talagang nagbaba ng direktiba. Marami po tayong mga augmentation na dumating at mayroon pang dumarating. Asigurasyon kanahensya, bastante pa sa ngunyan ang supply para sa mga apektadong pamilya. Labi man ang pasasalamat kanahensya sa iba pang ahensya, asin organisasyon na nagtatabang sa inda. Yung ating mga local government unit, especially yung mga partners natin. Of course, yung ating congressman ng Ako Bicol, si Congressman Saldico, patuloy po tayong nakikipag-ugnayan sa kanya. Sa presente, padagos pa ang pagtipon kanahensya nin datos sa numero kan pamilya na naibakwar na, asin sa mga nakatalaan pang iibakwar. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.